Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh a go through nuff sufferation and tribulation? Yuh a gwaan trust God same way inna di middle a it? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, do it now, no? Just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today mi a go read from Paul second letter to di Thessalonian dem, chapter 1, from verse 1 to verse 12. Dis a Paul. A mi, Silvanus and Timothy a write da letter yah. Wi a write di whole a unu weh deh a Thessalonica, weh believe inna Jesus Christ and weh belong to God and Christ Jesus. Wi pray seh wi Father God and di Lord Jesus Christ wi always show unu love, even though wi nuh deserve it, and gi unu peace inna unu heart. Bredda and sista, wi fi gi God thanks fi unu all di while, and dat a di right ting too. Wi fi gi thanks cause unu a trust inna God more and more, and a love unu one anedda more and more too. Sake a dat, wi fi one haffi boast bout unu inna all a God church dem, cause unu heng on no matter wah. And unu a trust inna God even though unu a suffer and a go through nuff trial and tribulation. All a dem sitten yah show plain plain seh God judge people how dem fi get judge, cause him a get unu ready fi him kingdom weh unu a suffer fah. And since God fair, di people dem weh cause unu fi suffer, him a go mek dem suffer too. And unu weh a suffer, him a mek di sufferation stop when di Lord Jesus come from heaven and show himself. Da time deh, all a wi a go get fi rest. Wi nah go suffer no more. Jesus a go come from heaven wid him powerful angel dem, wid one fire weh a blaze. Him a go bring down judgment pon all a who nuh know God and dem deh weh nuh follow di good news bout wi Lord Jesus. Dem a go get punish. Dem a go suffer fi ever and ever, cause dem nah go can deh weh di Lord deh, and dem nah go ever get fi see how di Lord big and powerful. Di Lord Jesus a go do all a dem supm yah when him come back pon judgment day fi get praise sake a di work weh him do inna fi him people dem. Unu a go deh deh a praise him too, cause unu did believe di sitten dem weh wi know fi wiself and did come tell unu. A dat mek wi keep on a pray fi unu. Wi pray seh God wi mek unu good enough fi di kinda life weh him call unu fah. And wi pray seh God wi help unu so dat wid fi him power, unu wi do all a di good sitten dem weh unu want fi do. And unu wi do dem too, cause unu believe inna him. Da way deh, di Lord Jesus Christ wi get praise, and unu can get big up too. Dis can happen cause fi wi God and wi Lord Jesus Christ love wi, even though wi nuh deserve it. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.